dan ada yang bertanya apa pendirian saya ya. Jadi bagi saya salah tetap salah, patut dihukum ya. Salah tetap salah dan harus menerima hukuman yang setimpal dengan perbuatan yang telah dilakukan oleh dua individu ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera, kembali lagi di Tengkuruk Channel. Jadi guys, untuk kali ini ya, saya akan memberi komen saya tentang perkara yang telah berlaku ke atas kumpulan band Raja, yang mana dia diancam dibunuh di Malaysia ya. Jadi ancaman ini telah dilakukan oleh dua orang individu, dan perkara ini betul-betul saya amat terkejut tentang hal ini ya, berita yang saya terima 2-3 hari ini. Dan apabila saya mendapat berita tersebut, saya cuba untuk mencari maklumat ya, maklumat tentang hal ini, dan hari ini saya berkesempatan untuk merangkumkan beberapa sumber yang saya perolehi, dan saya akan memberi komen saya tentang hal ini ya. Jadi sebenarnya guys, perkara yang dilakukan oleh dua individu ini bagi saya memang betul-betul memalukan ya negara Malaysia. Jadi dia bukan melambangkan rakyat Malaysia ya, dia tidak mewakili rakyat Malaysia. Hanya dua individu ini saja, dan diharapkan dia mendapat hukuman yang setimpal di atas perbuatannya terhadap kumpulan band Raja ini ya. So kita dengar dulu kenyataan daripada kumpulan band Raja ini, dan setelah sama-sama kita mendengar, di akhir video nanti saya akan beri komen saya tentang hal yang telah dilakukan oleh dua individu ini ya. Setelah selesai ya konsert Raja di Johor, mereka telah diancam bunuh guys. Ini bukan hal yang main-main ya, bukan perkara main-main. Nah, jadi apapun kita semak video ini, kenyataan daripada kumpulan Raja Band yang mana mereka diancam dibunuh ya di Malaysia. Nah, apapun kita semak dulu klip video ini bersama-sama. Jom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kami sudah kembali di tanah air. Alhamdulillah kemarin sudah berhasil, sukses, lancar, pecah banget melakukan konser di negeri Johor, Majestic Tourism Johor di negara Malaysia pada tanggal 11 Maret. Oh, 11 Maret tuh jam 9 malam ya. Jam 21. Iya, jam 9 malam. Pukul 9. Cuman ada hal satu yang sangat mengecewakan. Kami sangat kecewa, sangat kecewa terhadap IO dari Tourism Johor. Sangat kecewa. Karena bukan terima kasih yang kami dapatkan setelah acara sukses, setelah mereka terhibur, setelah kami berikan penampilan yang terbaik, tapi malah cacian, makian, yang biadab, bahkan sampai ancaman membunuh terhadap kami. Jika Raja datang lagi, jika Raja saya dengar ada di Kuala Lumpur, ada di Malaysia, Johor, di Malaysia, mati. Kita intimidasi. Lebih dari diintimidasi. Memang menakutkan lah ancaman itu ya. Kalau saya sendiri pun begitu, memang saya rasa takut ya, diancam, apatah lagi berada di negara luar, diancam begitu. Jadi perkara ini yang membuatkan grup band Raja ini rasa ketakutan ya. Jadi ayo kita dengar lagi guys pernyataan ini ya. disekap di satu ruangan seperti berencana, terkunci dengan beberapa bodyguard, dimasukkan ke dalam ya seperti ditekan, Seperti ditekan, memang ditekan. Kita tak bisa berbuat apa-apa. Dalam ruangan sempit diisi oleh dengan bodyguard yang banyak. Bodyguardnya dia dua orang memperlakukan kami dengan tidak terhormat, biadab, lebih kepada ya, kalau bahasa kita mungkin teman-teman paham pasti, lebih gila tuh. Yang kami sesalkan pihak dari tourism sendiri Johor tidak mengambil tindakan, bahkan lepas tangan. Kalau bahasa Indonesia kita tuh lepas tangan, cuci tangan.
Jadi dia anggap ini urusan event organizer. Sementara ini acara turisme Johor. Sudah jelas tematiknya Raja Konser Turisme Johor. Nah, akhirnya kami pun dengan rasa ketakutan yang sangat luar biasa, kami buat laporan berdasarkan arahan dari teman yang ada di Kuala Lumpur, diarahkan untuk buat laporan polisi di Johor, di tempat lokasi kejadian. Kita sudah buat laporan, jadi kita lepas dari setelah acara selesai, kita diintimidasi yang bilang sana tadi, yang kita diancam macam-macam itu, pukul 5 pagi kita laporan. Jadi kita packing di hotel, kita langsung balik ke KL. Kita tak mau nginep lagi karena takut. Dengan rasa takut yang sangat tinggi, kita balik. Sebelum masuk ke Kuala Lumpur, kita buat dulu pernyataan, buat dulu laporan di polisi ya. Dan alhamdulillah laporan kita diterima. Kita akhirnya lanjut langsung ke Kuala Lumpur untuk mengejar flight jam 1.40 waktu Malaysia. Dan sekarang sampai detik ini kita bicara, kita belum tidur sama sekali. Kondisi sangat capek, sangat lelah akibat perlakuan dari orang Johor. Saya sebut orang Johor karena kejadian di Johor. Dan ini acara pemerintahan Johor, turisme Johor. Kita setakat itu saja dulu. Untuk keterangan dan info selanjutnya, kalian boleh pergi ke Warta Kota Production ya. Nanti saya bagi linknya di bawah. Nah, di sini saya akan memberi komen saya tentang kelakuan yang telah dilakukan ya oleh dua individu ini. Sebenarnya apa yang dilakukan itu memang tidak patut dilakukan terhadap band Raja ni ya. Apatah lagi mereka sudah menghiburkan ya rakyat Malaysia khususnya di Johor, dan perkara ini harus diambil perhatian yang serius ya terhadap perlakuan ini kerana dia melibatkan maruah negara. Jadi apabila melibatkan maruah negara, nama negara Malaysia ya, jadi dia harus diambil tindakan yang sewajarnya mengikut apa yang diperlakukan terhadap Raja band ini, band Raja ya. Walau bagaimanapun guys, di sini pihak yang bertanggungjawab ya ataupun yang berotoriti telah membuat tindakan yang sepatutnya, yang mana kedua-dua individu ni ya telah diambil keterangan, dan sebenarnya perkara ini telah diserahkan kepada pihak yang berotoriti dalam proses pengadilan dan juga melihat ya apa yang telah dilakukan terhadap kumpulan band Raja ini. Apa yang perlu saya tekankan di sini bahawa kelakuan yang dilakukan oleh dua individu ini betul-betul saya mengutuk keraslah, kerana sikap itu mencemarkan nama negara Malaysia. Bukan saja itu, sepatutnya dia perlu beradab ya terhadap tetamu, apatah lagi ini tetamu yang diundang khusus ya untuk menghiburkan warga yang ada di Johor itu. Sebenarnya dia bukan semua ya, bukan semua warga Johor, bukan semua rakyat Malaysia berperlakuan seumpama itu, hanya dua orang ini saja ya. Jadi sebenarnya ramai yang bertanya ya tentang kes ini ataupun kasus ini. Akhirnya proses keadilan sedang berjalan ya. Jadi semoga Raja band mendapat pembelaan yang sewajarnya, dan ada yang bertanya apa pendirian saya ya. Jadi bagi saya salah tetap salah, patut dihukum ya. Salah tetap salah dan harus menerima hukuman yang setimpal dengan perbuatan yang telah dilakukan oleh dua individu ini. Nah, guys, sebentar lagi kita akan saksikan bagaimana media Malaysia ya juga mengangkat isu ini, juga mengambil perhatian ya terhadap perkara yang telah berlaku ke atas kumpulan Raja band ini ya. Jadi di sini kita dengar dulu berita dari Malaysia ya. Jadi langsung kita semak berita ini. Seterusnya, seorang pemilik syarikat pengurusan acara dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Johor Bahru atas pertuduhan membuat ugutan jenayah dan ancaman bunuh terhadap kumpulan rock Indonesia Raja Band. Bagaimanapun, tertuduh CS Muram Tiran mengaku tidak bersalah
selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Hidayatul Syuhada Syamsuddin. Berdasarkan kertas pertuduhan, lelaki berusia 37 tahun itu didakwa telah melakukan ugutan jenayah ya, yang mengancam mahu membunuh Ian Kasela, Seno Aji Wibowo dan Maulian Syah Mulyadi dengan niat menyebabkan ketiga-tiga mereka berasa cemas. Perbuatan itu didakwa dilakukan di dalam bilik rehat artis di Stadium Arena Lakin di Jalan Datuk Jaafar, Johor Bahru sekitar jam 11 malam pada 11 Mac lalu. Pendakwaan terhadap tertuduh dijalankan mengikut Seksyen 506 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 7 tahun. Itu hukumannya ya. 7 tahun, tengok ya. Dengar. 6 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman tertuduh sekitar jam 11 malam pada 11 Mac lalu. Pendakwaan terhadap tertuduh dijalankan mengikut Seksyen 506 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 7 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Hukuman seumpama itu akan dikenakan terhadap pelaku tersebut. Kemudiannya membenarkan tertuduh diikat jamin sebanyak RM4,000 dengan seorang penjamin. 3 Mei depan ditetapkan sebagai tarikh sebutan semula. Nah, okey guys. Di sini saya juga perlu membuat klarifikasi ya tentang sebahagian yang mungkin tidak paham yang dikatakan ikat jamin itu dibayar itu. Sebenarnya dibayar itu bukan bermakna dia bebas begitu ya. Sebenarnya itu adalah ikat jamin yang mana dalam proses itu dia akan dipantau ya. Dalam proses dia dibebaskan itu dia bukan bebas kemana-mana. Malahan dia punya pasport akan ditahan dan tidak boleh menghampiri pada yang dia ugut itu ya, khususnya pada Ben Raja ini ya. So tindakan sebegini sebenarnya adalah tindakan yang bukan manusiawi lah guys, kerana oknum sebegini seluruh Malaysia terkena tempiasnya. Itu perkara yang perlu kita tahu ya. Dan kepada rakan-rakan yang ada di Malaysia, kita sebenarnya terkena tempias di atas kelakuan dua oknum ini ya. Apatah lagi kalau ada tetamu yang datang diundang. Nah, mereka ini diundang ya khusus untuk menghiburkan, membuat konsert, dan ketika itu sangat ramai fans Raja ya. Ramai memberi sokongan terhadap persembahan yang mereka lakukan itu, sungguh menghiburkan. Tetapi kerana dua orang ini mengakibatkan tercalar begitu ya. So seharusnya Ben Raja ini dilayan dengan baik ya. Gunalah bahasa yang baik, sungguh pun berada dalam keadaan yang emosi begitu, tetapi janganlah keterlaluan seumpama itu, sebab kita berhadapan dengan manusia ya, dengan tetamu, jadi mempunyai hati dan perasaan. Saya lihat tadi pernyataan gambar dari kumpulan Raja tu memang nampak pada wajahnya betul-betul rasa ketakutan ya. Kalau saya berada di tempat itu, saya juga akan merasakan begitu guys. Apatah lagi di negara orangnya. So sebenarnya dalam hadis juga mengatakan sesiapa yang beriman kepada Allah SWT dan hari akhirat, maka hendaklah dia memuliakan tetamunya. Dan yang melakukan perkara ini tidak tahulah agama apa ya, tetapi kalau dalam Islam tidak dibenarkan macam ni. Nah, jadi itulah pandangan saya terhadap kelakuan dua orang ini terhadap Ben Raja ya. Perkara yang memang tidak patutlah dilakukan begitu terhadap tetamu ya. Apatah lagi Ben Raja ini sebenarnya memang glamour ya, memang top di Malaysia. 15 tahun yang lepas juga ketika album hits Raja sangat banyak orang menyukainya. Jadi diharapkan artis-artis yang lain tidak takut datang ke Malaysia ya. Kalau kita tengok ya, saya memerhatikan juga artis-artis yang datang dari Indonesia ya ke Malaysia menghiburkan rakyat Malaysia seperti ST12 ya. Baru-baru ini ada ramai artis dari Indonesia datang, tetapi tidak diperlakukan begini, karena itulah yang saya katakan, ini bukan menggambarkan rakyat Malaysia ya, bukan meliputi rakyat Malaysia. Ini adalah oknum ataupun individu, dua orang ini saja yang menjadikan hal ini terus hangat ya, mencalarkan nama negara Malaysia dan juga
mencoretkan mencalarkan image negara Malaysia. So saya dari Malaysia ya, memang amat bersetuju dengan tindakan Raja Ben untuk membuat laporan polis ya, dan juga untuk supaya diri mereka selamat begitu. Sebarang tetamu yang datang ke negara ini memang seharusnya dijaga begitu ya. Walau di mana negara pun harus mendapat layanan yang baik sepatutnya begitu. Nah, jadi kesimpulannya, untuk perkara ini kita masih dalam proses ya, menunggu juga informasi yang terkini tentang perkara ini. Apapun pada yang pelaku tadi itu, 2 orang itu telah diambil tindakan, telah di reman lah begitu ya, diambil keterangan dan juga dalam proses pengadilan di mahkamah ya, dan mahkamah yang saya dengar mahkamah tertinggi ya. Apabila mahkamah tertinggi ini dia adalah kes yang spesial lah, maksudnya perlu diambil perhatian dengan lebih teliti lagi. Nah, jadi kepada teman-teman yang menonton video ni, tolong share video ni ya kepada teman-teman yang lain tentang hal ini, dan saya mengharapkan perkara seumpama ini tidak akan berlaku lagi. Khususnya pesan ini saya sampaikan kepada seluruh rakan-rakan yang ada di Malaysia ya. Perkara seumpama ini jangan lakukan ya, jangankan lakukan pada orang lain ya, pada saudara kita ataupun siapa-siapa ya, jangan lakukan perkara seumpama ini, apatah lagi dengan orang luar yang first time datang ke tempat kita ya. Jadi itulah gambaran sebenarnya dan membawa image negara kita ya. So guys, kepada teman-teman yang ada di Indonesia, saya juga memohon maaf ya di atas apa yang telah dilakukan oleh 2 orang yang saya rasa tidak bersifat manusiawi lah begitu ya. So semoga hubungan Malaysia dan Indonesia akan terus akrab ya, dan perkara-perkara seumpama ini saya mengharapkan tidak akan berulang lagi di masa akan datang, dan semoga keadilan terhadap kumpulan Ben Raja ni, Raja Ben ini akan mendapat sebaik-baiknya lah, keadilan yang sebaik-baiknya begitu. Nah, jadi itu saja untuk kali ini guys. Kita bertemu lagi ya. Mohon maaf kepada rakan-rakan yang menonton video ini, khususnya teman-teman yang ada di Indonesia. Jadi sekali lagi saya akan maklumkan bahwa ini kelakuan pada 2 orang saja, bukan melibatkan orang Malaysia. Bukan begitu sikapnya guys. Kalau sebenarnya dia bukan begitu, hanya 2-3 orang begini yang merosakkan nama ataupun image negara. Mana-mana negara pun pasti ada orang seumpama ini. Tapi perkara ini pendirian saya seumpama yang saya katakan tadi lah, bahwa perkara ini semoga tidak berulang lagi, begitu. So kita bertemu lagi di video akan datang ya guys. Kepada kalian yang menonton video ini, bagi yang beragama Islam, saya ucapkan selamat menyambut bulan Ramadan ya, dan semoga amal ibadat kita diterima di akhirat kelak. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.